Gachlec. Slick Gachlec. Helo na! Heddiw, i ni'n mynd i gael sesiwn fach adolygu'r seiniau. Seiniau trec a chlic. Ydych chi'n barod? Ydych chi'n cofio? Tro hyn, byddai'n pwyntio at y llun, yn pwyntio atoch chi ac yn gofyn i chi ateb. Pwy ydy hwn? Ie, Teddy. Pwy ydy hwn? Monkey. Monkey. Be mae e'n wneud? Hop. Hop. Beth ydy hwn? Ie, pen. Pen. A beth ydy hwn? Afal. Afal. Ardderchog. Nawr, pa sain? Pa sain? A. A. Ydych chi'n cofio? A. Pa sain? P. P. Da iawn chi. Pa sain? Pa sain? Pa sain? T, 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 t. Oeddech chi'n cofio? Teddy yn cysgu. T, t, t. Teddy. Teddy. Da iawn chi. Nawr, mae'n amser syllu ar y sêr. Y tro yma, chi fydd yn gwneud yr un cynta ac yna fydd Mrs Jones yn helpu. Barod? Dilynwch y mis i. Dwedwch bob sain. Gyda'n gilydd. M, a, t. Mat. Beth ydy hwn? Mat. Eich tro chi. Barod? Gyda'n gilydd. M, a, p. Map. Beth yw e? Ie, map. Eich tro chi. Gyda'n gilydd. A, ham. Beth yw e? Ham. Eich tro chi. A gyda'n gilydd. T, a, p. Tap. Beth yw e? Chi'n hollol gywir. Tap. Da iawn chi. Bysedd. Mae'n amser i'r bysedd. Beth ydy hwn? Mat. M, a, t. Da iawn. Beth ydy hwn? Map. M, a, p. Beth ydy hwn? Ham. Bysedd. A,
Da iawn. Yr un ola, beth ydy hwn? Tap, bysedd, t a p. Da iawn i chi. A dyna ni, sesiwn fach Tric a Chlic drosodd am nawr. Welai chi'n gloi, pob hwyl wrth sam y ci, pob hwyl.